Díomh chuirde agus tá fáilte ó ascaí scéalta le hAoife Tásúla go gúil sibh go hiintach agus réilehain chéad scélín eile. Son scéala bhééis á léomh agan inniu, tá sé buganín difriúil ó na scéalta atá léite agan go dtí seo. So na scéalta atá léite agan go dtí seo, tá siad mór go leor mar leabhar, tá siad mór tá picúí áile iontu agus tá siad fada glóir tá siad be cúpla nóméid agus an sin bíon muid cuiic na heló. Ach an leabhar tá aganiu tá sé beganín difriúil. Son leabhar tá an ná cá bhfuil Murchú, agus mar ecinn sé féach tá sé bhád níos lú, agus féach níl picture nó ró an. Freisin féach tá sé níos tuimhe an seo freisin, tá bhád níos mó leathnach an. So le leabhar mar seo, ní éitimuis é a léamh ag aon am amháin, so támuid chun é dhearra I leach, so féach léamuid an chéad físa inniu, agus an dara físa léamuid é ag am éigen eile. Sin ceart go leor? Ar fad. So, mar dearmse, an leabhar tá an ná cá bhfuil Murchú, tá sé scríofa ag Anna Donovan agus tá na picúí genta agan ag Tatyana Feeny. Agus mar dearm, níl mór an picúí an, so beidir gur bhaileh bharsúla a rúna agus na picúí dhéanamh ibhar cín. Alright? Okay, bhélinn, so cá bhfuil Murchú. Ba é Murchú an cara a bear a bhí ag ruaí. Tháinig Murchú chuig fuinneog ruaí gach maidzin agus thosaigh sé ag tafan go dtí gur oscail ruaí í. Maidin wachtit Murchú a bhéic ruaí. An chéad rud a rinne ruaí gach maidzin na bricfásta a thabhairt do Murchú. Féicearthú cóirde iontacha. Nuair a tháinig ruaí a bhaile ón scoil, bhí Murchú ag fanacht leis a gcónaí. An sin fuair ruaí racéad le dóige nó cumán. Bhuail sé an líomhróid agus rith Murchú sa tóir uirthi. An sin thóg Murchú an líomhróid agus arás chuig ruaí. Bhuail ruaí an líomhróid arís, agus arís deile. Nuair a chuaigh an líomhróid isteach sna sceacha, lé Murchú isteach sa tóir uirthi. Nuair a chuaigh an líomhróid taobhfir den chró, rith Murchú sa tóir uirthi ar nós na gaotha. Níor sup Murchú riamh go dtí go bhfuair sé an líomhróid. Thaithin líomhróidí go mór leis. Agus tá mhádra díreach mar an ggéine. Dimmer ruaí agus Murchú le chéile an lá ar fad sa saoire. Dimmer siad le chéile sa dhíomhre gur éirigh sé dúrcha. Ruaí agus Murchú, cóirde maithe go deo. Féicearú. Ó, is féidlim iad eáil amachchan sin sprí le chéile. Ach lá amháin, nuair a tháinig ruaí a bhaile ón scoil, ní raibh Murchú an sin. Murchú a bhéadh ruaí, ach freagra ní bhfuair sé. Léig ruaí fad. Ach níor tháinig Murchú. Bhéadh ruaí in óir de chin. Murchú, Murchú, cá bhfuil tú? Ach ní raibh Murchú ann. Rith ruaí isteach sa teach. Chas sé a bháil scoile ar an urlár. A whamí a bhéadh sé. Cá bhfuil Murchú? Murchú? Ar sa mami? Well, bhí sé an seo nuair a tháinig mise bhaile. Bhí aontas ar whamí agus ar ruaí. Shiúil siad timpeall an bhaile ag béice anam Murchú. Murchú, Murchú! Chuir siad ceist ar gach duine an bhaca siad labrador mór dubh. Ach ní acha. Héadar go bhfuil sé. Tá Murchú caiilte a dinis ruaí do dheadí nuair a tháinig sé a bhaile. Céirt seo? Ar sa daddy. Caithmuid dul amach á chuardach. Chuaigh mami, daddy agus ruaí ó cheach go teach. Ach ní acha duine ar bith a madra. Cá raibh Murchú. Bheadh sin daddy teach do bhaile. Agus tá siad tain siad ó cheach go teach. Beidir gur imigh sé ar thuras beag ar sa mami. Ach beidir nach dúcha sé arás ar sa ruaí. Cad a dhéanfaí mé an sin, is é Murchú an cara is fearr atá agam ar domhan. Sin brónach.
Níor chudal duine bith sa teach an ihe sin. Daire grúirí cúpla uair. Déag sé amach an inneog cholas na gealaí. Murchú! Ar dúirt sé ó am go chéile. Murchú! Féach. Sin mórí a fécinn teach an inneog. Ach níl murchún sin. Déag mami agus daddy amach an inneog cúpla uair freisin. Agsú leis an madra a eáil. Cheap daddy ó amháin gur chúla sé tafan. Ris sé síos an staire agus dusca sé an doras. Murchú! A bhéic sé. Ach níor tháinig murchú. Bhéic sin dad. Dus síos an staire a ceappa gur chúla sé é. Bhí an bhrón ruairi ag dul scoil an chéad waidin eile. Duine sé dá chóide agus dá bhúntar faoin madra a bhí imethe stré. Rinne sé cur síos murchú. Haspáin sé greengraf dóibh ina raibh sé féin agus murchú. Má ecin éon duine agah an madra mar seo. Inis dom le do hell sa bhuaí. Féic duine sé dá bhúntar agus dá chóide. Rinne rang ruairi póstéir speisialta an waidin sin. Madra stré, Labrador dubh, anam, murchú. Cur gléach ruairi an ihir seo. An tróna sin, chuí na páistí agus a gcuid tuismóirí timpeall an bhaile ag cur suas póstéir. Nach sé sin go deas. Bhí cóide ruairi ag cabhrú leis agus rinne siad póstéir sin andeas fad. Níor tháinig murchú a bhaile an ihe sin. Níor tháinig sé a bhaile an lá in ihe sin. D'imigh 3 lá agus 3 ihe hart. Ach ní scéal bith faoi murchú. So níor aibrig na póstéir. Beidir gur tháinig duine éigean agus nach raibh is acu céir leis é sa mami. Tásúla gom gur tháinig sa daddy. Ba chóir coléir lena anam agus lena ihir telefón a bheith sa mami. Tá an ceart agat sa daddy. Is an mór an trú nach nearna mé sin hana. So bhí daddy grá agus mam grá gur chóir coléir a bheith wadra freisin, so súla gom nóir hagann sé ras beidir gúil sé cean. Chúi daddy chuig siopa an lá in ihe sin agus cheannig sé coléir. Bhí bán airgid an goléir. Scríomh fear an tiopa anam agus ihir telefón murchú an mán. Nuair thiocca sé ras sa daddy, curthaí mé an coléir seo Chuir sé an coléir seomra codalta ruairi. Tá sé sin anmha so tá dad tar éis coléir cheannach dó le bánair, so tásúla gom go dagan sé ras. Chúi daddy, mami agus ruairi amach ag siúil ag cuardach murchú tar éis an duine gach lá. Chomáin siad timpeall na háite freisin agla go neacha sé a bhád ó bhaile. Ach ní raibh murchú le feiceáil in áit bith. Rinne daddy cópanna de ringraf murchú lá bháin. Rinne sé 60 cóp. An tróna sin, thóg ruairi agus daddy na greengraf chuig go leor siopaí agus bíalann sa bhaile. Bhí gach duine ag fear amach don wadra. Gach duine ag fear amach do murchú. Now, is an sin a chaithimid ágáil a chóide ach féach tá píosa beag eile fáca agan, so tá mis chun lipéid beag a chur isteach an féach, lipéid beag. Tá mé chun an leabhar a rúna agus an chéad lá eile tar géireas agus éistimid leis an chéad píosa eile, ok? Tásúla gom go dagamid ar murchú. Slán an isise cóide agus feic mé sibh an chéad ó eile. Slán san!